Topini aprangsi nilitum nilip kaparlo panjan APSRC abitung atumpen nalitum kadok we pantame kardom pajero kardom ini isi ningarong abirta karbianglong ara pan kapachini lahelo nilitum panjan rong kretsok area long kedamtang HSLC exam jitu ke pas dun tang atum pinso arlo bang in koi dolo labang in koi a candidates atum aphan nilitum panjan APSRC atum thangnat le awe sitame a sub vet pe nilitum karchu amai si pini nilitum pidolongo labang so karchu amai along a candidates atum apai lapen apu atum tanang chitong dun pot alang litum hatame kiro kilo lapen rong be rong thak agambura atum lapen mukhya atum lakado kabi nang chitong dun pot alang litum hata kiro pi partik lo lapen la parta akiro kipikang tung naya bangke kacali pen ke pas dun au somar tuma phan alang litum ke chepe duk pen nilitum la panjan area long nilitum han no me nage wan pia potsi la ke pas dun atum ana phan nilitum panjan APSRC bitum dun pen akiro pi partik lo la dagang bong pen first division kidun atum ta bakini do second division kidun atum ta bang shop do lapen baki ke top third division botame a marks me pick pen si ke pas dun la selang litum aka chepe duk pen aka charlie ya pot ana tu phana kiro pilo labang koyang bom pen ako letter marks ke wana tum anta me do basi alang le phana bangke nili tuma hin pen suri surya kardom pilo isi bang lalo kacharli o somara tum aphan det leki pu kanilo bala panjan area tum phan de leki pu kali overall karbianglong along kacharli o somara ana tum phani tum kachuniri kang tum bang lalo jate nangli tum matric pass det pen konat lone aya college admission po de high secondary sitami admission po hala dakke nangli tum api apo tum kena chit thaigon long lelo nangli tum jirpo kimi jirpi kimi si long dampo sitame hala danang letum mesena jirpo mesena jirpi atum pen chelang dunra nang letum api apo atum kangdat katolo pen nang letum aphan kitab bohi kachen nam ja phan na kelo atangka pen nang letum abhelu rd pedora charlie pi pe menon jate nali pe nali po atum tame aningarong po lapen nang letum a area la penale tum a poriar la penale tum a jirpi jirpo kaddo kawe long petame nale tum anong me longpo atheke nona kai ke phun ki open ta penang ana kachalio somara tum ka torado bipotna WhatsApp ke solai ta ho Instagram ta ho Facebook ta ho nasila haya long pen ake me ana bang ke nale tum enik non bonta ke hinu ana bang ke nale tum pedat pon era ake me an pen le nang letum pajir pora kacharli i ke me an bang ke nang letum charli ira ake me na thule na tum ke kam ke jornom pusini letum panjane APSRC atum pen kat to koi phanta chuning rilo nang letum matha ta hai je ni letum paisa hang lo pute ni ponang sem to ji ne ke ne potum paisa do di ne pai paisa do ne panang hom pik to sita me halatum aka chepe duk ke nang letum chini dunde lapen hala nalitum api apotum nalitum phan aning nang kachit the an lo ne hala so bangla nalitum munchi pe mera charlie pe menon jotap juntap te pen nalitum ake me atowar ke dam pen lapen apar ang deng kang tu ke charlie dun pen nalitum rong arup nalitum aporiar nalitum api apotum hantan nong me ke wan pi jia phanse ning thelo lapen la son claim po pusi nilitum panjan APSRC atum pen takap dok kawe kachalio somar pantak chuni ripensi nilitum kadok kawe hin pen kardom pisi lam hetain ton top Kardom